Ima dosta ljudi koji su ateisti, ili barem se tako sebe smatraju. Mnogi se neće složiti sa mnom, ali ja smatram da ateisti zapravo ne postoje. Jer svako na ovoj planeti mora u nešto da veruje. Samo nije svako hrabar da to i prizna. Doduše, neki veruju u vračare, neki veruju u drvo, neki su mnogobožci, neki veruju u novac, ali svako nešto veruje. Ali samo oni koji veruju u Gospoda Isusa Hrista, i ne kažem da oni koji nisu pravoslavne vere, kao što imaju određeni ljudi koji kažu samo će se pravoslavni spasti, oni koji nisu pravoslavni neće se spasti. To zavisi od nas samih kakav život budemo živjeli i da li činimo dobra dela, i ako činimo dobra dela, da li to radimo jer uživamo u tome, jer smo srećni što ćemo drugome pomoći, ili da bi neko o nama posle pričao jao kako je human, kako je uradio ovo ili kako je uradio ono. E sad, ovi ateisti, oni često vole da se verbalno, a ponekad i fizički razračunavaju sa vjernicima. A pobogu, koji je 21. vek, svi valjda imamo neko pravo na slobodu govora, mišljenja, religije. Toliko, ima više slobode nego bilo čega drugog. Sloboda jeste, ja se zovem slobodan, ja sam vrlo slobodan, nekad i previše. Zato i kažem, prevelika sloboda može da pređe u anarhiju. Pričao sam s jednim gospodinom, kako on rekao, ateističke veroispovesti. I on je uporno pokušao da me uveri u to kako kad nas jednog dana ne bude, od nas neće ostati ništa. Čak, kaže, neće ostati ni prah. A ja sam mu rekao, dragi moj brate pravoslavni, kaže, ja nisam brat tvoj pravoslavni, ja nisam tebi brat. Rekao, ti možeš da kažeš šta hoćeš, ali ja ću tebe i dalje smatrati brata mojim pravoslavnim, jer ja verujem da ćeš ti kad tad preći u pravoslavlje. Rekao sam mu, ono što će ostati za nas jedino su naša dela, kakva god ta dela bila. A on je onda rekao, ja sam ateista. Rekao, da, ali vi takozvani ateisti vrlo često volite da kažete, hvala Bogu, ja sam ateista. Šta to znači? To znači, ako sam ateista, zašto se onda zahvaljujem Bogu? Ne kaže, hvala američkom dolaru, ja sam ateista, hvala Bogu. Ili što bi Indijci rekli, oh my lantern. A ja im kažem, ti nisi ateista, ti veruješ duboko u sebi. Samo treba na to malo da se poradi. I naravno, reakcije nisu dobre, ali pozitivnim načinom razmišljanja i pozitivnim delovanjem čovjek može i negativno da otera od sebe. Jer ako čovjek na negativno vraća negativnim, onda normalno bude situacija još gore. Tako da, naravno, neki od tih takozvanih ateista posle su me kontaktirali i rekli su, ja 3 dana nisam mogao da spavam od kako si mi ti rekao ono ateizmu i hrišćanstvu. Rekao, pa ja nisam znao da imaš nesanicu. I nekoliko njih, 2, što je odlično za početak, prešli su u pravoslavlje i da li su istinski pravoslavci ili samo oni deklarativni, nije na meni da procenjujem, ali početak više nego dobro. Jedna moja studentkinja iz Kine, koju sam učio engleski pre 2 godine, odlučila je da me posjeti u Srbiju. I na kraju, posle samo nedelju i po dana boravka, odlučila je da pređe u pravoslavlje, da se krsti, i ja sam i bio kum u crkvi Svetog Marka u Beogradu. I onda mi dođe neki uhranjeni vrli sin sa ovih prostora moje generacije ili možda mlađi, mnogo sam lakše pomogao toj studentkinji iz Kine da pređe u pravoslavlje, koja nije imala nikakvih dodira ni sa religijom, a kamoli sa pravoslavljem, nego tom uvaženom mladom gospodinu koji ide po rock koncertima i ponosi se time što, recimo, na grudima nosi sliku Svetog Save, a kada bi ga neko upitao ko je Sveti Sava, on kaže, pa, Sveti Sava. To je onaj tužni deo priče, ali se nadam da će ljudi ipak, bez obzira da li površno ili dubinski znali o svojim svetiteljima, o svom Hristu, o svojoj veri pravoslavnoj, ipak nekad je na samom početku bolje znati i površno nego nikako, ako to teži ka bolje. Tako da, naravno učenije, sve se može kad se hoće. Ko hoće, nađe način, ako neće, nađe izgovor. Postoje takozvane neverne tome, koji tek kada im se nešto pokaže i dokaže, tek onda veruju u to što im je rečeno, a to znači da nisu čitali Bibliju, Sveto pismo, jer u Svetom pismu lepo se kaže blago onima koji ne videše, a poverovaše. Kada mnogima pričam o Gospodu i on kaže dokaži mi da Gospod postoji. Ja tebi mogu da dokažem na ovaj i na onaj način, ali ti onda više nećeš verovati. To će onda biti gnoseološko ili na osnovu saznajnog nivoa. Ti ćeš onda imati znanje i saznanje, a ne veru. Tako da, i da mogu, neću da ti dokažem, nego prepusti se Gospodu i veruj u njega. E sad, mnogi ljudi, pošto nemaju samopouzdanja, pošto nemaju veru u Gospoda, nemaju veru u svoje prijatelje, u svoju porodicu, a samim tim nemaju veru ni u same sebe. I onda svi su im drugi krivi za sopstvene neuspehe. Kao primer da se sve može savladati, koristim jezike. I kad ljudima kažem da sam recimo španski naučio za mesec i po dana, ili japanski za 3,5 meseca, svi me pitaju za magičnu formulu. Pa rekao, šta sad da kažem, hokus, pokus, abrakadabra, ne razumijem. Formule nema. Formula je uzdaj se u Gospoda, radi na sebi, organizuj svoje vreme, naravno ako čovjek ima talenat, to će definitivno da mu pomogne. I talenat plus rad, plus vera, daju najbolje rezultate. A sam talenat kad kažu, to roditelji često vole da govore svoju decu, moj sin je najpametniji, nema ga nigde tako pametnog. I to se često i dešava, ali taj pametni sin ne radi ništa na sebi. I njemu život prođe u uživanju u sopstvenoj pameti, a pamet ostane neiskorišćena. E da se to ne bi desilo, ljudi moraju da non stop svoj mozak treniraju, da non stop rade na poboljšanju svoje ličnosti. Ja znam da mnogi ljudi idu u teretanu i vežbaju, to je sve u redu, ali ljudi moraju da vežbaju i svoj um, i svoje duhovno biće. I to je zapravo njihovo suštinski najbitniji deo.